amaze kugira ije kuryama. Ndaryama ibindi twaje kuryama. Waje kurya. Waje kuvuga. Urive kakara mwaje kamuteza. Sinuko twigura sinzi nuko bavyita. Buriya bintu bamuzaniye. Tuzare. Aho batse. Twumva abwira mu matwimukira mu Burundi. Si cyokere nda. Akaya reka no kubimeza. Bonjour. Bonjour. Inès. Ego Karibu. Merci. Kumugira nkaho cyoshe. Kana nabyumva mu Reka biteguye. Urakoze rero. Yagende ku kazi. Chereza kudafunguye. Bibi birakwiye. Scan tusore. Ego muzagusiga. Sigara. Ego mugakaza cyane. Mirare. Akoze n'ubuzi kuva kiri umwana ko yahama mu biyo. Uyu bazamudusubiza kuza gatuma bamwohereje iwabo mwiwe. Mushinga nshimwe ku kazi. Ucherewe. Waruri. Basha. Waruri he. Nemu chumba kumeze tuteye akazi ro kugira ibintu birose. None basi mumbwira ngonje necane. Yanyonye. Icyonje kiri hehe? Ngo urashaka oye ngira urashaka iki? Icyayi wewe. Uyu mwana azakubasha mureke gufyina. Ngo ntaconyo muri mubiki. None se mubazimira urashonje. Mu rugo rw'iwanjye niho musigaye munyishuka. Ndi kubabaza icyayi cyanjye aho kiri bro. Uri yabonye none se ni mumwe n'umugabo wawe. Aho yagenagira nawe arimo kumira hariya mu cyumba. Na ninjoro umugabo niwe yariyewe niyo twakubonye. Tuvuga tuti bimwe papa se yavuga kumbe ni he. Urashaka wewe. None ko nabonye se umugabo waza mu ijoro akarya. Uri hariya mu cyumba n'umushara bagoshara. Bivuze ngo asigaye asengaga. Bivuze ngo umugabo araha. Urashaka kugura numva aragira hapo wasaze. Ubu rero kujya Basha ndababwira tubije dufina mu mwanya wo gufina ubuye kare gufina tubyihorere. Jewe utantesha umutwe. Pastor yahagaze kuri podium. Arasoma ngo abanyefesoga igice cya 5 ku murongo wa bivuze ngo bavuze ngo ndabyibuka byose ngo umukobwa azosiga se na nyina ntiwasize mu Rwanda muri ndi Burundi niwakurikiye umugabo ngo maze baba umuntu heraheze baba umuntu umwe n'uri muri umwe urashaka bivuze ngo yahekenyera ukamira yego ashaka kumenya desiyani. jewe reka kushusha umutwe je nibajya bagira ku Nimefata cyanje migendere. Yafite n'amafoto, mfite n'amavideo nabafashe muri kuvuga ngo mubaye umwe Nguyu kina karakso ziko ziragushakisha hariya. Murashaka sitwe mutugira ibicucu murashaka ibyo. Ibishimbo byahe Tuzabandanya kubasubiza mu Rwanda. Ngo iki? Vuba ngiye kubasubiza mu Rwanda. Sekese. Sawa. Niye ko mugabo narase umugabo. Asubira he? Mu Rwanda. Je nzava hano utwite n'inda nariye bimwe bitabo byo mu gasomo nza numva musaba ibintu by'amata mugira ngo amata n'ibirete zabarangira. Umva tuzakora ikiza cyo kugurira ibiryo. Ibyo ni bizabishima.